Дзӕуджыхъӕуы паддзахадон программӕ «Городская среда»-мӕ гӕсгӕ аив кӕнынц цалдӕр ӕхсӕнадон бынаты. Куыстытӕ куыд цӕуынц, уый сбӕрӕг кодта вице-премьер Бокоты Эльбрус. Объекттыл ӕрзылд цӕрӕнуӕтты-коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Тамайты Майрӕн Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеславимӕ. Жуковскийы номыл парчы куыстытӕ райдыдтой мӕйы размӕ. Проектмӕ гӕсгӕ арӕзт уыдзӕн ӕртӕ хайӕ. Сабитӕн хъазӕн фӕз спортивон зонӕ нырыккон тренажертимӕ, стӕй хиирхӕфсӕн бынат бандӕттӕ ӕмӕ сӕрдыгон кафеимӕ. Объект сцӕттӕ уыдзӕн сентябрьмӕ. Титовы уынгӕй Интернационалон уынгмӕ фӕзилӕны дӕр куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Ныртӕккӕ дзы ивынц къахвӕндӕгтӕ. Сцӕттӕ уыдзӕн июльмӕ. Саив кодтой Колыты Аксойы номыл скверы фылдӕр хай дӕр. Ардӕм ӕрбауагътой электрон тыхы телтӕ, сӕвӕрдтой рухсы цӕджындзтӕ. Ныртӕккӕ дзы аразынц къахвӕндӕгтӕ. Ам дӕр куыстытӕ июлы фӕуыдзысты.